bangso song alam akengri itum. Kanhajong itum lama pangjar itu. Si pini Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei ahin pen ningkan 97 bangso Karbi Jutang Asong amahang kethek pini atarik, barang ke pini arni ko. Itum bangso song amahang kethek pen pachetonsi pini itum Langpher Havar along sitame ilitum Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society bangso amahang kethek talon pini ngan ningkan 97 bangso akengkam nangchijor. Si lahenlo ilitum kadokave ta chini pi apotsi KCS amahang kethek abang paphirong ma, lapen te KYF amahang kethek paphrang rong ma. Si kechengsi ilitum Rongnihang along kedamtang ilitum bangso Arkoi achiklo Karbi Jutang Asong tiripi amei pen patirpi ponsi KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kethek arni ningkan 50 kechok ilitum Rongnihang along pensi ilitum rong ketong pangcheng. Si lahenlo KYF ke Karbi Riso Nimso Rong Aje isi katalon ponji isi asong pina. Si bangso KYF mate te Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kapachari ponji aphansi puthot ilitum kachinghon akehai Roy Enghi, Karlitang Jonas Sing Terang pen chenglok Lunse Timung lapen alanglitum along kacherapdun pen an kethe keding pini Karbi Anglong along Arleng Amung pusi pu nangpo. Alanglitum chingvai thusi bangso KYF aphan pachari ponji aphansi 1977 aningkan bangso KCS mate Karbi Cultural Society amahang patheklo. Lasi pining an 57 angdeng pining ilitum Langpher Havar Karbi Jutang Asong asai hem athengno ilitum pini bangso amahang kethek arni talonlo. Si lahenlo kevangji arni sitame ilitum Langpher Havar Amei along keklem kedam atum dak kachari abangphu atum pen chenglok, duhuidi duhuijang, lunsepo lunsepi, charhepo charhepi, hirjirpo hirjirpi atum an sitame kachinine lahenlo. KCS lapen KYF pi apotsi amahang kethek paphi paphranglo pu tangte, mo pen neli kaningje alam anuttin ta ningje ningje alam thek lahenlo. Si ilitum parnisi ilitum la Sertalin Karcho rat ameipi along akehai ilitum man kethe parpik Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai tame ningjelo. Si kevangji ningkan 2025 Karbi Riso Nimso Rong Aje ke Sertalin bangso kapadu mate angte closing ceremony abangke moningsi padu ponji pusi alangli rat ameipi along ningjelo. Si ilitum pining pensi chesik nangpo, non pensi ilitum chesik nangpo. Ilitum kevangji aningkan, ningkan 2025 aningkan ahut bangso Sertalin kapadu mate angdung kiti ahut ilitum Langpher Havar Amei pen mesen mesen anong-e kosonsi kelong nangthekji ma, non pensi ilitum cheharjak nangji. Non pen jongsi ilitum laso kabor-i ave pulo tangte ilitum kaike sitame la eson sonni anong-e vanlok pen ilitum along nangcherap dunji abang avedetji. Athe ilitum Langpher Havar Amei along ilitum aphan lasonsi Langpher angkang along kethe keding kethe kere pen chenglok, chokamar atum anparta rong asar pen chenglok, dak kaprek kaprek political organization atum sitame ilitum Langpher Havar Amei aphan an nangcherap nangchetu. Ilitum dak rehearsal asek sitame ilitum aphan kecho kejun pen chenglok support nangpu ilitum aphan pamum nangji. Lasi sining alir ason abangke lahenlo, ilitum pirthe ruretik, sining ruretik, Karbi akhei virvetik ke ilitum ajutang kaita la sining alir ason lirsengsi ilitum ajutang abang rengsapdun nangji pusi laso lama abangke ilitum aphan nangthanlo. Lapen ladak jasemet inglong pho do, lake Karbi kurpho aphansi ilitum aphan than pachinilo. Lapen dak chengburup isi do lapen bathari hini do. Chengburup abangke ilitum Karbi akhei atum ako ahut pen sitame ilitum sai kachetuki mate inglong arit rit jir kedam ahut isi angri angdon kedoji aphan, labangso cheng pensi ilitum longjon kedam ahut sitame kedam ahut sitame isi angdi pensi bangso chengburup kithip pensi itum rinong chingdi mate sai ketiki har ridun rijai along sitame kedam. Lapen bathili abangke ahok ilitum Karbi akhei atum bathali abangke ilitum ako pen sitame ron mai asu. Laso ajoinesi pini ilitum Karbi akhei along thong nokbe tang ho. Kaprek kaprek kangtang kangsak ako pen sitame nokbe do ilitum Karbi akhei along. Lasi isi arisim asonsi la bathili sitame dak ilitum paklang pon. Ladet pen ilitum sai chetuki inglong arit along buphri buthung kehung aphan sitame labangso arisim asonsi ilitum aphan than pachini ponlo. Lasi thihek pen Karbi Jutang Asong alama aphuthak neli la-an nington pon kalo. Kardom. Kosonsi Ronghangpi alangli aphansi bangso chikimo along, chikimo ponji aphansi choningri lo, lapen alangli along chenam dunji. Tumingkir. Malati Tokbipi alangliphansi pacherapdunji aphansi chiningri. Klem bangphu bangphi lapen klemsomar. Karbi Jutang Asong mate KCS, Karbi Cultural Society, pini phlikep ra throksi angdeng mahang kethek katalon along adap ajaimek nelitum song alam pangjardet pen puthot Langpher angkang along anparta kedamtang apor ahut Langpher along hak club kedo ahut pen chenglok, Bokula zone ahut pen chenglok non an Jutang Asong along keklem raprap anokbepo anokbepi atum aphan nelitum chikimo ponlo. Jasemet pet ilitum kachini nangji abangke lahenlo, Karbi Jutang Asong KCS abangke 1977 si amahang theklo. Kechengsi ilitum Karbi Anglong along penang an Arleng amung pusi pu nangpo, jasemet Karlitang Jona Sing Terang lapen akehai Lunse Timung, akehai Roy Enghi atum. Alanglitum atirpi si jail arlo alongsi chingvailo alanglitum. Chingvai pen 1974 si KYF mate Karbi Youth Festival amahang patheklo. Vangbom vangbom pen Rongnihang alongsi kechengsi bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponlo. Bangso pen aphi alanglitum keklem kedam angbong Central Committee atum chingvai pensi ilitum Karbi Youth Festival pu sengchot kechokche, bangso Karbi Youth Festival kelana kelahon ponji aphan isi asong kenangsot pu alanglitum matha pensi 1977 aningkan Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong amahang patheklo. Lasi pini an ningkan phlikep ra throksi ilitum dak Langpher havar along sitame pini bangso Karbi Jutang Asong amahang kethek ilitum talon archo ponlo. Lasi kevangji arni ilitum Langpher angkang along mate Langpher havar amei pen dak aningkanvang sitame ilitum la calendar program ason zonal festival seta ilitum ladak Langpher angkang along, ilitum Langpher angkang along kethe keding pen chenglok man kethe parpik ilitum anuttin EM MAC punon mate abarim minister akehai Sum Ronghang punon, non kedobom EM akehai Madhuram Lekthe punon, kedamtang abangphu atum MAC akehai Ramsing Timung punon, Deputy Chairman Kangjang Terang punon, ilitum ladak Langpher along anparta kethe keding sai kechotuki abangphu atum punon, chokamar atum punon, dak Langpher angkang along lason kachiru kachitu kachirap ke-ong ilitum dak rehearsal ahut punon, havar Riso Nimso Rong Aje ahut punon, alangtum kachitu kachirap abang thepik. Lasi kevangji arni pini nelitum het lama kangthur amei alongsi neli ningjelo. Dak kevangji arni honsere abangphu atum pen chenglok dak havar amei along klemdam abangphu atum setame kevangji arni kemesen anong-e ilitum la Sertalin angdung kiti ahut mate Golden Jubilee laso closing ceremony moning la 2025 aningkan si padoponpo, halaso along mesen anong-e kevangji aphan pini lama kangthur amei alongsi nelitum kadokave semedinglo. Lasi kevangji arni ansose ilitum kachitu kachirap kethe aphan pini bangso phlikep ra throksi angdeng havar Riso Nimso, Karbi Jutang Asong amahang kethek katalon ponlo, nelitum kadokave ta semedinglo, lasi nelitum langsung pon.